Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистрра рхаҭарнакцәа злахәыз аилатәара мҩаԥигеит. 20 шықәса аҭакра зықәҵоу Асҭамыр Џьапуа иус Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭаҿы ахәаԥшра иалагеит, аха актәи аилатәара ахыргеит. Аԥсуа кинематографиазы иҿыцу ажанр арежиссиор ҿыц иблала Александр Аблоҭ иҭихит атриллер «Асабрада шкәакәа». 89 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы, аиустициа абжьгаҩ аиҳабы Сергеи Дгәыжә-иԥа Бганба. Аофициалтә хроника. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа рхаҭарнакцәа злахәыз аилатәара мҩаԥигеит. Аиԥылара иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, уи актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, Урыстәыла атәылахьчара арра мшынтә флот аштаб хада аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Владимир Земсков. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инамаданы ҳтәыла адгьыл ҵакыраҿы иеиду Урыстәыла арратә база азҵаара. Аҳәынҭқарра Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳтәыла ашәарҭадара аԥҵараҿы аганқәа русеицура, иара убасгьы Урыстәыла арбџьармчқәа ҳтәылаҿы рыҟазаара арӷәӷәара. Жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа инамаданы ари азҵаара акыр ихаданы иқәгылоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа аиԥыларазы Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Ауаажәларратәи аполитикатәи усуразы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Ҭхьына ақыҭа абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Хәыхәыт Арсен-иԥа Шамба. Убри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳәынҭқарратә амиграциатә маҵзура аиҳабы Рамин Габлаиа дидикылеит. Рамин Габлаиа аусбарҭа ҳазҭоу ашықәс актәи азыбжазы аусушьа дазааҭгылеит. Ажьырныҳәа мза 1 инаркны аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра рҟынтәи 3600 инареиҳаны авиза аиуразы арзаҳалқәа рыдыркылеит. Амиграциатә шәҟәы иҭагалоуп 2400-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Иара убасгьы ҳтәылахь аусура иаауа, усурҭа ҭыԥла еиқәзыршәо рганахьала агәаҭарақәа мҩаԥган. Иааидкыланы аусуразы аҳәаанырцәтәи атәылауаа ирыҭаз авизақәа ирыхшәааз 11 миллион мааҭ иреиҳауп. Аԥыза-министр амиграциатә маҵзура аиҳабы идиҵеит ҳтәылахь аусуразы иаауа аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра шәҟәыла реиқәыршәараҿы аус дырмариарц. Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩ Екатерина Ҭырқьԥҳа лхантәаҩрала 20 шықәса аҭакра зықәҵоу Асҭамыр Џьапуа иус ахәаԥшра иалагеит ԥхынгәы 7 аԥшьашаҽны. Аха уи ахыргар акәхеит Асҭамыр Џьапуа ихаҭеи идукатцәеи аусӡбарҭа аилатәара ашҟа иахьымнеиз иахҟьаны. Ишәгәалаҳаршәоит, Асҭамыр Џьапуа 20 шықәса аҭакра шиқәҵаз зықәра наӡамыз ахәыҷы мчыла лцәа ахьԥиҽыз азы. Аха Аԥсны Жәлар Реизара уаанӡатәи ааԥхьара адепутатцәа ирбаандаҩ рзы ирыдыркылаз амнистиазы ақәҵара иаҵанакуаз хыԥхьаӡараҿы дҟалеит Асҭамыр Џьапуа. Ари ахҭыс агәынамӡара ду рызцәырнагеит ареспублика ауаажәлартә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Дара ашәҟәы дәықәырҵеит апрокуратура хада ашҟа. Абарҭ зегьы ҳасаб рзуны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа Асҭамыр Џьапуа иус ҿыцны Аҟәатәи ақалақьтә усӡбарҭа ашҟа инарышьҭит еиҭахәаԥшырц азы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба дидикылеит Ставропольтәи аҿкы чымазара аинститут аҳақьым, аепидемиолог, амедицинатә наукақәа ркандидат Евгени Манин. Аиԥылара далахәын атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик. Лара илҳәеит Ставропольтәи аинститут аҟынтәи Аԥсныҟа ишаашьҭуа аҳақьымцәа, урҭ аинфекциатә ҿкы чымазара бааԥсқәа зыдбалоу ауаа рыхәшәтәраан иахәҭоу аконсультациақәа мҩаԥыргоит. Едуард Быҭәба иҳәеит аԥышәеимдара акыр ишхәарҭоу, анаҩсгьы агәабзиарахьчара аминистрра аусеицура ишазыхиоу. 89 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы, аиустициа абжьгаҩ еиҳабы Сергеи Дгәыжә-иԥа Бганба. Хаҭала дыздыруаз ргәалашәараҿы зус здыруаз, зуаҩра ҳаракыз иакәны даанхоит. Сергеи Дгәыжә-иԥа Бганба занааҭла дзиндырҩын, далгеит Саратовтәи аинститут, аус иухьан Аҟәатәи апрокуратураҿы усҭҵааҩыс, аамҭақәак рзы дыҟан Аԥснытәи АССР апрокуратура аусҭҵааҩ еиҳабыс, Аԥснытәи АССР апрокурор ихаҭыԥуаҩс, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан ҳтәыла апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩс аус иуан, анаҩс ицхырааҩыс. 13 шықәса аус аниуа инаркны, нас, аследовательцәа еиҳабыс Аԥсны дрырҭеит. Иара даныҟаз ауп саргьы 68 шықәса саналга, санааи, инаркны аусура салагеит, сара Очамчыраҟа сдәықәырҵеит, иара ара даанхеит. Иааӡара бзиоуп. Аурыс ишиҳәо еиԥш, квалифицированный, опытный следователь, ҳазегь ҳаизганы, хымз рыла зны Аԥсны иҟоу ақырҭцәагьы ҳалан, аурысқәагьы ҳаман, зҳәаз еиԥш, рызегь аерманцәа инаркны иҟақәаз дҳалабжьон аԥсуаа. Сергеи Бганба акыр шықәса дыздыруаз, аус ицзухьаз иазгәарҭоит иара закәанла, насгьы ҭакԥхықәра ҳаракыла инапы злакыз аусқәа шынаигӡоз. Аследствие аныҟаиҵо, доурысума, дшәамахьума, дерманума, даԥсуа, иара изаҳа еилых дыҟаӡамызт рызегь. Убри азы ҳакәын Аԥсны иқәынхоз зегьы жәлар пату иқәҵаны, рыцәгьара далагылан, рыбзиара далагылан, абас иҟоуп. Гагроума, Гәдоуҭоума, абарҭ аизарақәа аныҟалак, Қарҭынтә иаарышьҭуан абригадақәа аследовательцәа, аизарақәа ҟазҵоз ауаа бзиақәа аарылхны иганы иҭаркуан. Актәи ихаҭыԥуаҩ апрокурор Гәдоуҭа даан, хәҩык ҭеикит. Борис Викторович Адлеиба Сергеи Дагәыжә-иԥа диԥхьаны дааигеит. Уара, аследствиегьы следствиоуп, аха азакәан закәануп, аха ҳаҷкәынцәа арҭ излазбо ала ирыхәҭамкәа иганы иҭаркуеит, иақәуҵои хәшьара ҳәа иеиҳәеит. Аҷкәынцәа хәҩык нкыланы ирыман, ақьаадқәа сшәырбароуп, иҳәан, Қарҭынтә иааз аследовательцәа иаарымхны данахәаԥш, иҭашкыз рыхәҩыкгьы агьырхараӡам, изланышкыло шымаӡам, иаужьтәуп ҳәа реиҳәеит. Сергеи Бганба 50 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны апрокуратура аорганқәа рҿы аус иухьан, Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Драԥхеит аҭаҳцәа Аԥсны, аиҩызцәа, аҵеи бзиа, зыԥсадгьыл бзиа избоз апатриот ду, аиурист ду. Иаҳирҵаз алоуп, ихшыҩ алоуп, акыр ҳалҵзаргьы, ҳауаажәлар ҳрыдгыланы ҳрацәажәо ҳҟазҵаз иара иоуп. Сергеи Дагәызович дахьнеиуазаалак аламыс змаз, ауаҩра злаз, аԥсҭазаараҿы акрызбахьаз, изаҳахьаз, иахьа иҩызак акы дакәшар, ихатә усушәа иҟаҵаны, азакәан ишлаҳәалоу икылцаны. Ауаҩы убас ажәаны иҿоуп, санԥсра схыԥааит ҳәа, ҳанԥсра ҳхыԥааит, шаҟаҩы дрыцхрааны, дызмилаҭзаалак шыншьапыкуаз, оҳ, Сергеи Дагәызович иоуп акәымзар, ҳарҭ агьҳхараӡамкәа ҳтәазаауан атиурмақәа рҿы ҳәа абас зҳәо ыҟоуп. Сергеи Дгәыжә-иԥа Бганба диит Гагра араион Бзыԥ ақыҭа. Иара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьауӷатә ус акафедраҿы. Азиндырраҿы илагалақәа рзы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион Алаҳаӡы ақыҭан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа аусзуҩцәеи ашәарҭадаратә маҵзура араионтә ҟәшеи атехникатәи аенергетикатә хлаԥшразы астандартқәа рдепартаменти амайнинг ферма рыԥшааит. Аобиект итәуп Жьиба Дмитри Џьамал-иԥа. Азакәан еилазгаз атәылауаҩ иганахьала аԥкаанҵа шьақәыргылоуп, 37 аппарат имхны аҵәахырҭаҿы ишьҭаҵоуп. Аматериал нашьҭуп Гагра араион аӡбарҭа ашҟа. Аԥсуа кинематографиазы иҿыцу ажанр арежиссиор ҿыц иблала. Александр Виачеслав-иԥа Аблоҭиа иҭихит атриллер «Асабрада шкәакәа». Акультура аусуратә ҭыԥ «Гәыма» имҩаԥысит уи аԥхьарбара. Афильм аҿы ихәмарит аҿартә театр актиорцәа, арежиссиор қәыԥш иҩызцәа, астудентцәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Адрама-триллер «Асабрада шкәакәа» ҳаԥсуа кинематографиазы жанр ҿыцуп. Ҳаамҭазтәи аҿар рхымҩаԥгашьа, реизыҟазаашьа уҳәа хатә знеишьала аарԥшра иҽазишәеит арежиссурахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо Александр Аблоҭиа. Афильм аҿы ахҭысқәа мҩаԥысуеит ажурналистика аҟәша астудентцәа рыбжьара. Астудентка Рафида лаудиториа даныҩнала, актәи аминуҭқәа инадыркны лҩызцәа лгәы иақәымшәеит. Хәышықәса курск аҿы рыцтәара шлықәшәо даназхәыцлак, аудиториа дындәылҵны дцон. Скәата ибыхьи? Алан Хәарцкиа, сара сырԥыс иоуп. Афилологиатә факультет аҩбатәи акурс аҿы аҵара иҵоит. Скәата ҳәа дсышьҭоуп. Сара сцәыҭҳәыс ҳәа сишьҭоуп. Исыцдубандаз, сгәы дырхынҳәып. Бҽыбмыргәаҟын, сара сбыцуп. Усҟәаҵ. Анаҩс арежиссиор ахәаԥшҩы идигало асценақәа удмырхәыцыр ауам. Рафида лкурс аҿы аҵара зҵо ԥыҭҩык рхымҩаԥгашьа иашамызт. Аҵәы рылеибаҵара, атәамбара уҳәа аҟазшьа бааԥсқәа аазырԥшыз ҟалеит. Ихаау уара уфатә? Изакәи? Ихаау уфатә, аҷкәын? Сара сыӡӷабуп. Ифала, ифала аҿаасҭа. Ари уажә ицәырыжәгаз закәи? Шәыҽқәа еихашәк, мамзар ишәхысҟьоит. Арҭ ахҭысқәа рышьҭахь ауп данцәырҵуа «Асабрада шкәакәа». Лхымҩаԥгашьа дақәӡит Теона. Ауниверситет аҿы ауаҩшьра ҟалеит. Ари аҩызцәа еидызкылаз хҭысхеит. Ауаҩшьра ҟазҵаз дырԥшаарц азы ацәгьеиԥш еидгылеит. Абан дахьышьҭоу! Афильм леитмотив хадас иамоуп ԥшрала иԥшӡоу ауаҩы гәаҭала дҿаасҭазар шалшо. Ҳара ҳфильм аҿы рыҽҭырхуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә аҿартә театр актиорцәа, астудентцәагьы рыҽҭырхуеит, астудентцәа сҩызцәа, ашкол иҭоу, иҭаҳхуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Атриллер «Асабрада шкәакәа» аԥхьарбара иахәаԥшырц иааз рацәан. Гәахәарыла ирыдыркылеит ирбаз акиносахьа. Зегь раԥхьаӡа исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡа, ҳҿар акы иахьалагаз еидгылан афильм ахьҭырхыз. Асиужет даараӡа ибзиоуп, џьаргьы исымбац макьана афильмқәа иаҟарҵахьоу ԥсышәалала. Анҵамҭаҿы амаӡақәа зегьы ааҳарӡом. «Асабрада шкәакәа» дазусҭаз еилышәкаарц шәҭахызар, афильм «Асоциал» ҳәа YouTube аҿы шәахәаԥшырц шәылшоит. Аԥсшәа ззеилымкаауа рзы урыс бызшәала асубтитрқәа ацуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳазыӡырҩып амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥхынгәымза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 16, 21, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.